Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Już dźwięczny głos się rozlega i brzmi wśród nocnych ciemności. Niech miną senne złudzenia, bo Chrystus z nieba jaśnieje. Niech się przebudzą umysły, przez grzech dotkliwie zranione, bo nowej gwiazdy promienie uleczą wszelkie słabości. Baranek Boży przychodzi, by łaską winy przeważyć, a my pokornie błagajmy o miłosierdzie nad nami. Gdy Pan powtórnie nadejdzie i trwoga świat opanuje, niech nas nie karze za błędy, lecz przebaczeniem obdarzy. Choć jeszcze w czasu granicach jesteśmy wszyscy zawarci, już teraz pieśnią radosną wielbimy Trójcę Przedwieczną. Amen. Pan wkrótce przyjdzie, aby oświecić to, co w ciemnościach ukryte, i objawi się wszystkim narodom. Alleluja. Pan króluje, oblógł się w majestat. Pan wdział potęgę i nią się przepasał. Tak świat utwierdził, że się nie zachwieje. Twój tron niewzruszony na wieki, istniejesz od wieków, Boże. Rzeki podnoszą się, Panie, rzeki swój głos podnoszą, hucząc podnoszą się rzeki. Ponad szum wód rozległych, od morskich fal mocniejszy jest Pan potężny w niebie. Świadectwa Twoje bardzo godne są wiary, Twojemu domowi świętość przystoi po wszystkie dni, o Panie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan wkrótce przyjdzie, aby oświecić to, co w ciemnościach ukryte, i objawi się wszystkim narodom. Alleluja. Góry i pagórki będą obniżone, drogi kręte staną się prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. Przyjdź, Panie, i nie zwlekaj. Alleluja. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, aniołowie Pańscy. Błogosławcie Pana, niebiosa. Błogosławcie Pana, wszelkie wody podniebne. Błogosławcie Pana, wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana, słońce i księżycu. Błogosławcie Pana, gwiazdy na niebie. Błogosławcie Pana, deszcze i rosy. Błogosławcie Pana, wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana, ogniu i żarze. Błogosławcie Pana, upale i chłodzie. Błogosławcie Pana, rosy i szrony. Błogosławcie Pana, mrozy i zimna. Błogosławcie Pana, lody i śniegi. Błogosławcie Pana, dnie i noce. Błogosławcie Pana, światło i ciemności. Błogosławcie Pana, błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana. Niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana, góry i pagórki. Błogosławcie Pana, wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana, źródła wodne. Błogosławcie Pana, morza i rzeki. Błogosławcie Pana, wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana, wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana, dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana, synowie ludzcy. Błogosław Pana, Izraelu. Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana, kapłani Pańscy. Błogosławcie Pana, słudzy Pańscy.
Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Góry i pagórki będą obniżone, drogi kręte staną się prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. Przyjdź, Panie, i nie zwlekaj. Alleluja. Zbawienie dam na Syjonie, a w Jeruzalem objawi się moja chwała. Alleluja. Chwalcie Pana z niebios, chwalcie Go na wysokościach, chwalcie Go wszyscy Jego aniołowie, chwalcie Go wszystkie Jego zastępy. Chwalcie Go słońce i księżycu, chwalcie wszystkie gwiazdy świecące, chwalcie Go nieba najwyższe i wody, które są nad niebem. Niech wychwalają imię Pana, albowiem On rozkazał i powstały. Utwierdził je po wszystkie czasy, nadał im prawo, które nie przeminie. Chwalcie Pana na ziemi, potwory morskie i wszystkie głębiny, ogniu i gradzie, mgło i śniegu, gwałtowny huraganie, który pełnisz Jego rozkazy. Góry i wszystkie pagórki, drzewa rodzące owoc i wszystkie cedry, dzikie zwierzęta i wszelkie bydło, płazy i ptactwo skrzydlate, królowie ziemscy i wszystkie narody, władcy i wszyscy sędziowie tej ziemi, młodzieńcy i dziewczęta, starcy i dzieci, niech imię Pana wychwalają, bo tylko imię Jego jest wzniosłe. Majestat Jego ponad ziemią i niebem i On pomnaża potęgę swego ludu. Oto pieśń pochwalna wszystkich Jego świętych, synów Izraela, ludu, który jest Mu bliski. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zbawienie dam na Syjonie, a w Jeruzalem objawi się moja chwała. Alleluja. Teraz nadeszła dla was godzina powstania ze snu. Teraz bowiem zbawienie jest bliżej nas niż wtedy, gdyśmy uwierzyli. Noc się posunęła, a przybliżył się dzień. Odrzućmy więc uczynki ciemności, a przyobleczmy się w zbroję światła. Chryste, Synu Boga Żywego, zmiłuj się nad nami. Chryste, Synu Boga Żywego, zmiłuj się nad nami. Ty na świat przychodzisz, zmiłuj się nad nami. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chryste, Synu Boga Żywego, zmiłuj się nad nami. Gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał dwóch swoich uczniów z zapytaniem: czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam
że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz Prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał dwóch swoich uczniów z zapytaniem: czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Bóg Ojciec obdarza nas łaską, abyśmy oczekiwali objawienia się naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Módlmy się do Niego i wołajmy: okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Uświęć nas, Panie, darami swojej łaski i zachowaj bez zarzutu na dzień przyjścia Twego Syna. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Spraw, abyśmy dzisiaj postępowali w świętości, sprawiedliwie i pobożnie żyjąc na tym świecie. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Daj, abyśmy się przyoblekli w naszego Pana, Jezusa Chrystusa, i zostali napełnieni Duchem Świętym. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Pomóż nam, Panie, czujność zachować, aż do objawienia się chwały Twojego Syna. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty widzisz, z jaką wiarą oczekujemy świąt Narodzenia Pańskiego. Spraw, abyśmy przygotowali nasze serca i z radością mogli obchodzić wielką tajemnicę naszego zbawienia. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.